E aliansa ta para eigenlijk pa e derechi di e hende. No ta importá kiko ku bo ta eens òf no eens, no ta importá kiko religion ta para p'e, nos ta tene eseinan kada opinion pa kada hende lòs, pero nos ta tene si e derechi di e hende hopi sentral. Esei ta nifiká ku aliansa ta representá e hòmber tambe. Di mes e hende muhé tambe, pero a base ariba e pregunta mi ta bai riba e hende hòmber un ratu. Aliansa ta kere ku e hende hòmber tambe mester wòrdu sostené i informá. Kon nos bisa, pa e ta un mihó hende pa su mes. Anto pa Aliansa por alkansá esei, Aliansa tin Empowerment. Empowerment ta un stichting ku awor ki el a bira un stichting, el a kuminsá komo moveshon Fathers of Curaçao for di 2017 si mi no ta erá. Anto el a evolushoná bira un stichting ofisialmente aña pasá. Empowerment e ora ei ta ta ègt streven naar pa nos nos bisa pa nos sostené nos hende hòmbernan, pero tambe duna nan un plataforma kaminda nan por ekspresá nos nan mes. Kon empowerment ta hasi esei? Empowerment ta duna oportunidat. Un bia pa luna tin manera un tipo di praatgroep, un sekshon kaminda bo mester registrá pa bo por partisipá na dje. E ta hopi selektivo tambe. Kaminda ku hende hòmbernan por bin i papia di nan doló. Nos mester ta un tiki konsiente ku hende hòmber no ta papia hopi fásil di nan doló òf di loke ku nan ta eksperensiá. Esei no ta hustifiká ku un hende hòmber por kita bida di niun hende òf agredí ningun hende. Pero sí nos ta pensa ku nos komunidat mester evolushoná.